Сара сыуацәа Кавказ ааныжьны иқәҵит. 1918 шықәсазы ԥхынҷкәынмз азы сара сабду 15 нызқьҩык ауааԥсыра ихьырԥшны икылигеит Ҭырқәтәыла. Абас далагоит аҩада Америкатәи афилософ, апублицист, хылҵшьҭрала иаԥсыуаз Мураҭ Иаган идоуҳатә биографиа. Мураҭ Иаган диит декабр 16, 1915 шықәсазы Аԥсны, иахьа Нхыҵ Кавказ иаҵанакуа ақыҭа Ашьхараҿы. 1918 шықәсазы Урыстәылеи Кавкази ирыбжьаз аибашьра иахылҿиааз аҭагылазаашьақәа ирхырҟьаны, иқыҭа зегьы иҭаҳцәаны злаз Ҭырқәтәылаҟа иӡхымҵарада ԥсыхәа рмоуит. Усҟан Мураҭ хышықәса ихыҵуан. Мураҭ Иаган аҵара бзиа иоуит Ҭырқәтәыла, анаҩс Франциа. Иара акыр дбеиан. Имал ду алшара инаҭон хьаа-баа дахәмаршақә иԥсҭазаара зегьы ихгара. Аха илаз аҟыбаҩ ҷыда иаамсҭашәагьы ирыбзоураны, уи дышмаҷызлак дазхәыцуа далагахьан аԥсҭазаара аҵакы. Уи ахаангьы ихашҭуамызт џьара хараӡа ишыҟоу, еснагь игәаҿ иааигәоу, еснагь иԥхьааигоу иԥсадгьыл Аԥсны. Мураҭ Иаган ибиографиа нарҭбаан дазааҭгыларц асценахь даҳаԥхьоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор Кьасоу Золотински-иԥа Ҳагба. Мураҭ Иаган иԥсҭазаара аҭыҵра даара еиҭаҳәашьа змам хҭысуп. Ихҭысны, ихҭысхьоу. Сгәы иаанагоит, дадмыԥсылозаап уи убас идикылап ҳәа. Сара иџьасшьо акызаҵәык, иахьа уажәраанӡагьы абри аҩыза афонд ахьыҟаҵамыз, иахьа уажәраанӡагьы абри иаԥиҵаз рҵамҭақәа аԥсуа жәлар рыларҵәара ахаламгацыз акәын, иџьоушьаша, апрограммагьы ашкол азы ихалхьамызт. 1000-ҩык рҟынтә 100-ҩык сырҿын иара аԥсуаа, аԥсуа культура, аԥсуа доуҳа, аԥсуа аамсҭашәара, аԥсуа қьабз, аԥсуа леишәа, ари шаҟа иҵауланы иҟаиҵаз аҟара адунеи аҿы иҟазҵаз дмаҷуп. Уи ҳамҭа духоит ҳажәлар зегьы рзы. Ашәҟәыҩҩы афилософ Мураҭ Иаган диит Нхыҵ Кавказ Ашьхаруа хьӡыс измаз аҳаблаҿы. Уи иаԥҵамҭақәа ируакуп аҭҵаамҭа ду «Аамсҭа қьабз». Иаб ихьӡын Меҭ, иабду Саҭ. Иаӷан аанышьҭымҭа Маанаа рыжәлар иахылҿиааит ҳазыҟаҵо. Мураҭ иабшьҭра ииуаз амаҵура дуқәа ааныркылон Египет. Урҭ руаӡәк Адлеи Ԥашьа Иаӷан ҩынтә Египет аԥыза-премиерс ҟалахьан. Каир иреиӷьу амҩадуқәа руакы ихьӡ ахуп иахьагьы. 1923 шықәсазы аҭырқәа республика аԥҵоуп ҳәа анрыларҳәа, Мураҭ иаб Меҭ актәи аҭырқәцәа рпарламент депутатс далхын. 1926 шықәса рзы аҭырқәцәа рпарламент аҿы иара усгьы анационализм, абри аполитика аԥсҭазаараҿы аԥыжәара иуа аналага, аӷьараҳәа иаартны иҳәаны дшадымгылоз идепутатра шьҭеиҵеит. Иԥсҭазаара далҵуеит уи 1937 шықәса рзы. Мураҭ Иаӷан дшыҷкәынӡаз Ҭырқәтәылатәи ашьхаруаа адиаспора аусура аӷьараҳәаҵәҟьа иҽалакын. Мҩақәҵаҩыс, рҵаҩыс уи диман аԥсуа поет ду, аҵарауаҩ Гәамар Бигәаа. Мураҭ Иаӷани афранцыз ҵарауаҩи, Кавказ аҭҵааҩы Џьорџь Диумезили аимадара рыбжьан. Уи дицны Мураҭ дырҭаахьан Анатолиа аԥсуа, аублаа, ачерқьес қыҭақәа. Мураҭ Иаӷан иҟыбаҩ ҷыда ҟаимаҭ цәырнагеит иара убас аҽыбӷаҟазараҿы. 1936 шықәса рзыҳәан Берлинтәи Олимпиадатә ахәмаррақәа иҽрылаирхәеит. Адунеи ахьынӡанаӡааӡогьы дчемпионхеит аҵәыргыла аҽылахәараҿы. 1965 шықәса рзыҳәан иԥшәма ԥҳәыс Мейзи Гәыгәуаԥҳаи ԥшьҩык ихшара иманы диасуеит Канадаҟа анхара. 1980 шықәсазы имҩаԥиҵоит афонд «Қьабз» ҿырҳәалатәи, реиҭаҳәарала, атрадициа ажәлар ирымаз ашәҟәы аҭаҩра иазкны. Уи афонд иҭнажьуеит Мураҭ Иаӷан ишәҟәқәа актәи «Сара сааит Кавказ», «Шьха-Нхыҵын», «Адунеихәаԥшра қьабз», «Ақәра анҵыреи агәабзиареи рзы аԥсуа шәҟәы». Иара убас иҭыҵуеит Мураҭ англыз бызшәахь еиҭеигаз ҩыџьа асуфи поетцәа Гаиби Ермеи рырҿиамҭақәа. Асуфизм ҳәа философиа уамак ала бзиа ибон. 2001 шықәсазы Иаӷан даҭаауеит Аԥсны. Уи раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ииҭаз ааԥхьароуп. Арӡынба иусԥҟала Мураҭ Иаӷан ианашьоуп аорден «Ахьӡ-Аԥша» актәи аҩаӡара. Араҟа Иаӷан дырԥылоит аԥсуа интеллигенциа, аиҳабыра, ауаажәларра. Идунеи иԥсахуеит 2013 шықәсазы. Аԥсны, Аҟәа аԥсышәала, урысшәала ихазшәҟәны иҭыжьуп Мураҭ Иаӷан иусумҭақәа «Сара сааит Кавказ», «Шьха-Нхыҵын», иара убас урысшәала «Аҭҵаамҭа ақьабз». Иаҳхылаԥшхәу уахьсумҭан, ас сахьашшуа чҳарада, еснагь исҳәалап сабдуцәа рашәа, уарада гәышьа, уарада. Аҩбатәи акласс аҿы сантәаз усҟан Ататиурк ҳәа зырҳәо иалагахьаз Мысҭафа Кемал Пашьа ҳара ҳпансион даҭааит. Аԥышәарақәа шымҩаԥысуаз гәеиҭеит. Иара игәаԥханы дзыдгылаз арҵага шәҟәаҿы иуԥылон аҭоурых аҵабырг иаҿагылаз. Ҵангьы, мцынгьы амилаҭ раҳаҭыр ашьҭыхразы иалагылаз агәаанагарақәа. Уаҟа иҳәон аҭырқәцәа ракәушәа ақьаад раԥхьаӡа ицзыжьыз, дара ракәушәа ашәҟәҭыжьреи астрологиеи аԥшьызгаз ажәакала, ухы узҭамыгӡоз зегьы. Тамерлангьы даҭырқәан рҳәеит. Алықьсандр Дуӡӡагьы убас. Уи зегь шымцыз здыруан, избанзар шықәсык аԥхьа афранцыз рҵага шәҟәқәа рыла аҵара ҳҵон. Уаҟа зынӡа даҽакала акәын урҭқәа зегьы шаарԥшыз. Ататиурк аҭоурых азы аԥышәараҿы даннеи, арҵаҩы зҵаара сиҭеит. Изласылшоз алагьы аҭак ҟасҵеит, аха Алықьсандр Дуӡӡа дшаҭырқәаз атәы сҿыҵасмыршәит. Милаҭ дзеиуадаз Алықьсандр? Дмакедонын. Амакедонцәа урҭ зусҭцәада? Бырзен жәларуп. Аха уара иумдыруеи Алықьсандр Дуӡӡа ахылҵшьҭра ҷыда шимоу? Ахылҵшьҭра ҷыдатәы ҳәа акгьы сыздыруам анысҳәа, Ататиурк иахаҭагьы ихы насықәикын, дсазҵааит. Милаҭ дзеиуадаз Алықьсандр? Македонын, ҩаԥхьа исҳәац неиҭасҳәахт. Ататиурк зегьы еиликааит, уи ахәыци иҟәзыршәоз аӡә иакәын. Иганахь итәаз рахь иҽынхаршәҭшәа днаразҵааит: дызусҭада уара абри ахәҷы? Сызусҭаз наиеилдыркааит. Ахаан исхашҭуам шаҟа иҟәандахаз уи илакҭа. Зхаз агха бзиоу ҷкәыноуп, аха игәы ҭбаап егьи ҳәа акы нареиҳәеит. Аха зегь акоуп, аԥышәара сахысит. Мураҭ Иаган идоуҳатә биографиа «Сара сааит Кавказ шьха-нхыҵынтә» аҟынтә иааго реицҿакра иаҳнарбоит уи дшыхәыҷӡазгьы агәаӷьра дуӡӡа шимаз, иажәа дшацәхьамҵыз, аӡә иҿаԥхьагьы схы ласырҟәып ҳәа згәы иҭам аӡә шиакәыз. Кавказ, хаҭала Аԥсны, еснагь аҭыԥ ҷыда ааныркылон Мураҭ игәаҿы. Акырынтә иҽазишәахьан Аԥсныҟа аара, иара зынӡа анхара арахь ииасра. 1950-тәи ашықәсқәа раан Асовет Еидгыла ахадарас Хрушьов даныҟарҵа, аҳәаанырцәтәи атуристцәа ироуит азин Асовет Еидгыла аҭаара. Мураҭ иаразнак арзаҳал алаиҵеит, ааԥхьара иоурц азын, дук мырҵыкәа иоуит аҭак. Уаҟа иаҳәон, ҭыԥс иааиҭаху Асовет Еидгылаҿы аҭаара азин шимаз Кавказ ада. Кавказ ахь анеира мап ицәыркит. Аха зегь акоуп, Мураҭ илшеит Аԥсны аҭаара. 1992 шықәсазы ҳаԥсадгьыл аибашьра мца ианалагалаз, Мураҭ дааит Аԥсныҟа. Нас, даҽазнык, 2002 шықәсазы, усҟан иахьыԥшымхахьӡыз ҳҳәынҭқарра аԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба иааԥхьарала. Усҟантәи ахҭысқәа инарҭбааны драхцәажәарц азы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьагаҩ Занҭариа Владимир Константин-иԥа. Мураҭ Иаӷан Маан дызнысыз амҩа, иара идунеихәаԥшра, ихәыцшьа, игәеизҳафырра, иаамсҭашәара, иныҟәашьа, иҭеиԥш, ичаԥашьа, илафҳәашьа, џьашьахәыс иукәша, ҷыдала иҭуҵааша ҟазшьақәоуп. Аҵарауаҩ, адипломат Виачеслав Чырқәба абри ауаҩ дыԥшааны, диҿцәажәаны, ихы-иҵыхәа цәырганы агазеҭ инаниҵа нахысгьы, анаџьалбеит, шәымҭақәак ирыдымҵыргьы илабҿаба дызбандаз, сизыӡырҩындаз ҳәа сгәы хыҭ-хыҭуа иааризыԥшыз среиуан саргьы. Ус егьыҟалеит. Мураҭ Иаӷан иҿцәажәарақәа исыздырҵысыз ахәыцрақәа ирызкуп ашьҭахь сышәҟәы «Аԥсуа тетрад» иагәыласҵаз аессе. Аамсҭа қьабз иагәылхәраа ицоз агәҭахәыцрақәа. Урҭ рҿы еилаҵәон, еилаӡәӡәон ашәҟәыҩҩы, афилософ, ауаҩы иаԥсабареи адунеи еибаркыреи ирызкны ирҿиоз, ссиршәа еихирҿиаауаз аилкаарақәа. Урҭ рыҩныҵҟа еилацәқәырԥон зынӡаск даҽа блакала адунеи уқәзырԥшуаз доуҳа мчк. Уи адоуҳа мч еибаркын иара ицқьареи, иҟәыӷареи, иуаҩышәареи рыла. Еимга-еимцарак дназҿаԥшыз, дназыҿцәажәаз иҟазшьа, ицәаҩа, ихәыцшьа, игәҭакқәа ҩашьарада ишьақәиргылон, насгьы иугәаԥха-иугәамԥха, ҿыханҵага қыцә хәыҷык ала иааинырсланы иҭихызшәа, валашьа амамкәа инауиркуан уара уԥсихологиатә хаҿсахьа. Аԥсны даныҟаз, аишәачарақәа рҿы ҳахьынеидтәалауаз, еихырӷьара зқәым ашәышықәсқәа рхьаа зхыз ишьхаруа лакҭалаша ихызбаалон ҵас змаӡамыз, ҳәаа змаӡамыз аԥсадгьыл агәхьаагара, ахатәы бызшәа азыхьра, уи азҿажәкра. Икәша-мыкәша иҟаз ирҳәоз аԥсшәа дазыӡырҩуан ажәак, шьҭыбжьык иаҩмыршәо. Уи иара игәы арԥсахуан, ишәах ԥсараха илеиуаз ашьха цыхацәқәа реиԥш. Исгәалашәоит ҽнак зны Афон ҿыц аӡ иахықәан ҳаштәаз аԥсуа мелодиа анынаҿар, хаа-хаа, жәытә ҵасла, ԥсаатәҵас дазыласны, ишьапԥынҵа дықәгылан дкәашо иҿааихеит иара. Зынӡаск дқәыԥшушәа иӡара еихытыруа. Уи ицкәашара згәаӷьыз аԥсуа ҭыԥҳа, апрофессионалтә ансамбль «Кавказ» дшалазгьы, дкәашон даара лхы раӡаны, амацәаз хы лыҽкылыршәаны, Мураҭ ишьапеихгашьа аритм лҽанраалауа. Владислав Арӡынба снапы изланиҵаз ала Мураҭ Иаӷан Маан идоуҳатә автобиографиа «Сара сааит Кавказ шьха-нхыҵынтә» аԥсшәахь аиҭагара саналага, ԥсаҭала иаҳҳәозар, азныказ исзымариамхеит уи иажәа ртәашьа, истиль, ихәыцшьа ҽанраала. Аха даҽа ганкахьала уи ирҿиамҭа афабула излеидҳәалаз ашашәеиларшә аԥыртлара армарион Мураҭ ихәыцшьа иаҵызбаауаз иаԥсуа хылҵшьҭра акод, иара иҵаулаӡаз игенетикатә гәалашәара амч. Кыраамҭа инеиԥынкыланы аус здызулоз аиҭагамҭа аҵыхәтәантәи аредакциа сеиҭаԥхьаны, бжьаратә ԥсуа ԥхьаҩык иеиԥш саназыӡырҩы, агәра згеит сусура алҵшәа ус аламала иҟәнысшьартә ишыҟамыз. Адунеи азна сгәы иазҳаит иара Владислав Григори-иԥа ихаҭагьы, ԥыҭҩык аԥхьаҩцәагьы, аиҭагамҭа иагыз мацара акәымкәа, иабзазгьы аназгәарҭақәа. Уимоу, сара схаҭагьы иџьасшьон, аԥсуа традициатә шәҟәыҩҩраҿы иахьа уажәраанӡа шамахамзар зыр аргамара ҳзымгәаӷьуа, мыцхә ир аргамацәа ҳәа иаҳаԥхьаӡо абзиабаратә ҭоурыхқәа ирышьашәало аиҭаҳәашьақәа рзыԥшаашьа сахьақәшәаз. Урҭқәа бжьажьны ашәҟәы аҭыжьрагьы азин снаҭомызт, высшьа змам автортә зин. Ҳбызшәа ссир иазмырҿио, иазышьҭымхуа еилкаарак ыҟаӡам. Уи амаршәа акышьа уаҩ данақәшәа. Абызшәа нцәахәуп, ныхоуп, уи аҿаԥхьа ҳматанеиуа ҳарԥылалар ҳамшқәа, ҳаҵхқәа, ҳаҟазаауеит наунагӡа, ҳаҟазаауеит бзанҵы. Ирацәоуп Мураҭ Иаӷан иӡбахә ала иаҳҳәаша. Уи дыруаӡәкуп ҳаԥсуа доуҳа иахылҿиааз ахатәрақәа. Амҳаџьырреи ахҵәара хыԥсаареи рзымхәаҽит аԥсуаа рцәаҩаџьбара, ргәамч, ахақәиҭра ашҟа дара ирымоу агәазыҳәара. Атәым дгьыл аҿы аус шауц иауеит ҳажәлар рыхдырра, рпассионартә хылҵшьҭра ду. Урҭ дыруаӡәкуп иреиӷьу ҳмилаҭ ҟазшьақәа адунеи зегьы иахзырҵәаз Мураҭ Иаӷан Маан. Аха ҳадиаспора рыҩныҵҟа уи дзаҵәымызт, диман арҵаҩ ду, иналукааша апоет, аҭоурыхҭҵааҩ Омар Беигәаа, аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Мысҭафа Быҭәба. Азин сышәҭ, иара игәалашәара лаша иазку сажәеинраала ихсыркәшарц сықәгыларак. Абар ҩаԥхьа, мшаҽнеиԥш узбоит уара, уаԥсуа жәҩан еиԥш илашоуп уа улаԥш. Шьхаруа ԥагьаҵас иуаҭәамшьа аԥсра, уӡара ҭӷәыцәаа ҿымҭ уааҳалагылоит. Мап ԥхыӡым, лабҿабоуп, уԥсы уалуашо иахаԥыруеит Кавказ, узнысыз амҩа шьанҵала ичаԥоуп, удоуҳамҩа ҳгәы цанысырц, уи ҳаман лахьынҵас. Уцәажәоит ҭынч уара, Мураҭ, хрыжь-хрыжь, ушьамхы неиқәыршә, иуҳәоит, иуҳәоит угәҭыха, ишыҵамҵамуа збоит ухшыҩзцара аӡмыжь, уԥсы ааиҭак нас, ӡышхәакгьы унаҿыхәа. Уԥсы ааиҭак, уааԥсеит, ухәжәеит, Мураҭ, иахьанӡагь уалоуп аԥсуаа ҳҟыбаӡыба, уа унцәахәуп ҳа ҳзы, уоулԥха ҳаҭ, иаҳԥеиԥшзар рыцҳарак, ҳахырԥа, уанқәыԥшыз еиԥш ҩаԥхьа, Мураҭ Иаӷан, уанҽыжәла ахьуҳәа, уанҽыжәла, даҽазныкгьы адунеи иарба, еицакра шақәым аԥсуа ицәаҩа, игәыжәла, ԥсра зқәым уара, Иаӷан, ԥсра зқәым уара, Мураҭ. Уаамсҭа қьабз ҳарыцқьоит ҳарҭ аныхеиԥш, уавернан уара иухаԥыруа аԥсаатә, иаҳзаанагашт цҳаражәҳәарак агәыӷра еиԥш, ԥсра зқәым уара, Иаӷан, ԥсра зқәым уара, Мураҭ. Уажәы ажәа лаҳҭар ҳҭахуп Аԥсуа телерадиоеилахәыра ажурналист, Аԥснытәи ахеилак аамсҭа қьабз алахәыла Нона Ҭхәазԥҳа. Ауаҩытәыҩса ари адунеи дықәижьҭеи аиаша ахыҵхырҭа амҩа дашьҭоуп есымша. Адгьыл ԥсҭазаараҿы ауаҩы иоур алшоз зегьы иоургьы, амазара дуӡӡа ирҳаргьы, аԥсҭазаараҿы иҟарҵақәа зегьы наигӡаргьы, зегь акоуп, ҩныҵҟала хаҭаарак игны даанхоит. Мҩа дуӡӡак данысит, аха иԥсы адоуҳатә ҭынчра азымԥшааӡеит. Уи иара агәҭынчымра изцәырнагоит, зегь иреиҳау адоуҳатә ҩаӡара аҟынӡа акыр игны дышгылоу ибо далагоит. Убри зегь иреиҳау аиаша, ахыҵхырҭа, адац, ашьаҭа аҿынӡа аумаӡа шиго анидырлак, уи даргәаҭеиуеит, дарчмазаҩуеит, аҭынчра ицәнарӡуеит. Игәамч маҷхоит, аԥсҭазаара ахи аҵыхәеи изеидымкыло даанхоит. Усҟан уи аԥшаара аимдара далагоит. Аха ҳара ҳажәлар ирдыруан ажәытәӡа аахыс аԥсы адоуҳатә ҩаӡара ахыҵхырҭа аҿынӡа инеирц иҟаҵатәыз зегьы, амаӡагьы аадыртхьан, анцәеи дареигьы еимадан. Урҭ ирдыруан ауаҩытәыҩса агәҭынчымра аҟынӡа дымнеикәа, аԥсҭазаара лаша амҩа данысыртә иҟазҵоз, ашықәсанҵыра дуӡӡагьы изҭоз адоуҳатә ԥҟара ҳәа. Ари ажәлар ирыцыз, ирдыруаз, иныҟәыргоз акакәын. Абарҭ аԥҟарақәа ирықәныҟәоз Кавказтәи ашьхаруа жәларқәа рыԥсҭазаара дара рхала идырҿион. Аԥсҭазаараҿы иаҳуалыз наҳагӡеит рҳәаанӡа, насгьы ргәахәшәаанӡа рыԥсы ҭан. Избанзар, урҭ адгьылтә ԥсҭазаареи жәҩангәашәԥхьареи реизыҟазаашьа иахылҵуаз агәамч аныҟәгашьа рдыруан. Зегьы еидкыланы, ԥҟараны ишьақәыргыланы ирыман. Урҭ аԥҟарақәа хҩаӡаракны еихшан: алеишәа, ақьабз, аамысҭа қьабз ҳәа. Ари зегьы аԥсуара, аԥсы аура, ԥсы зхоу зегьы рымаҵ аура акәын. Иахьа абарҭ анкьатәи ҳдоуҳатә дацқәа адунеи амаӡақәа злаҳзааҭаз аԥҟарақәа ҳцәыӡны ҳаҟоуп. Аха ҳара дҳамоуп зегьы асинтез рзызуз, Анцәа имҩақәа зегьы дырнысны ҳдацқәа рҿы инеиз, уахь ҳхьазырԥшуа, нас уи зегьы ҵара дуӡӡан иаԥызҵаз афилософ, аҭҵааҩ ду Мураҭ Маан. Мураҭ Маан данхәыҷыз адоуҳатә шьҭра данырҵеит адырра змаз аиҳабацәа. Урҭ рыӡбахә иара абас далацәажәоит 2006 шықәса рзы Беигәаа Омари иареи реибадырра атәы зҳәо Аԥсныҟа иааишьҭыз ашәҟәы аҟны. Сара саԥсыуан исызҳаразы, ԥсыуа қьабзла ааӡара сырҭаразы, ҷыдала аԥсуара сырҵаразы, рҵаҩцәақәак раҳасабала дара ирҭахны рнапы аларкит ашьхарантәи сабду ицны иааз, 100 шықәса зхыҵуаз, адоуҳатә дырра ӷәӷәа змаз аиҳабацәа. Сааӡара иалахәыз ауаа маҷмызт, урҭ шьоукы ҷыдала ауаажәлар рҿы ахымҩаԥгашьа здырҵон, даҽа шьоукы аҽықәтәашьа, аибашьратә ҟазара, сасра уанцо ухы шымҩаԥугаша, асас дышудукылаша уҳәа, ажәакала, ажәытәӡатәи аԥсуара аԥҟарақәа зегьы сыларааӡон. Урҭ сааӡаҩцәа џьоукы хьыӡҳәала исгәалашәоит, џьоукы рыхьӡқәа схашҭхьеит. Дара рыҩныҵҟа иҟан 100 шықәса еиҳаз аиҳабацәа рацәаҩны. Еиҳаб-еиҵбыла рыхьӡқәа абас ауп ишысгәалашәо: Дарыҟәа, Маф, Алхас, аполковник Омар, Быҭәба Мысҭафа, аполковник Берқәоқ Исмаил, иара убас Беигәаа Омар. 1938 шықәса Беигәаа Омари сареи аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәара акәхеит. Уаҳагьы иареи сареи ҳаибабартә изыҟамлаӡеит. Аха ахааназы сгәалашәараҿы иаанхоит ҳаиԥырҵымҭаз исеиҳәаз ажәақәа. Дҩагылан, инапы аашьҭыхны амраҭашәарахь ирханы абас нациҵеит: «Уара иудыруама абрахь амраҭашәара анаҩс дгьылк шыҟоу? Атлантикатә океан аганахьала арантәи уанӡа 6000 километр абжьоуп. Уи атәыла амилаҭ рацәа ақәынхоит. Убра иқәынхо амилаҭқәа рахьынтә аӡәы рхылҵшьҭра аилкаара дашьҭалар, шьҭахьҟа иҭоурых 1000 шықәса днаскьаны дагәылалароуп. Уи уареи сареи ҳаҟны даанагоит, иԥшаарагьы ҳара ҳҿы инҵәоит. Дара Кавказаа руаӡәык абри амҩа даныланы, уи иԥшаарагьы иара ихаҭыхны иаангылоит». Абас идыруан Беигәаа Омар ҳхылҵшьҭра. Ҳара урҭқәа зегьы ҳцәыӡыртә еиԥш аамҭак азы иҿаԥхан, аха Мураҭ игьежьыртә аҭагылазаашьа ҳзыҟаиҵеит иаԥиҵаз «Аамсҭа қьабз» захьӡу адоуҳатә ҭынхала. Уи ҳашьаҭақәа ҳрышьҭаларц, иҳаԥшаарц, Аԥсны еиҭашьақәҳаргыларц иҭахын. Мураҭ Маан аԥҟарақәа изырҵоз аиҳабацәеи иареи ихаҭеи реиԥш иҟаз ауаа аԥсуаа аублаа ҳәа ирышьҭан. Мураҭ адунеи амаӡа ҵаулақәа ззаатыз, избарҭаз аублан. Иара иҭахын аԥсуа жәлар аубла дрыгымхарц. Есымша еиҭеиҳәон «Анцәа ҳаԥсуара умырӡын» ҳәа жәлар еимырдоз аныҳәара. Ԥсуа жәлар Анцәа дҳагәмырхан аубла. Уажәы сышәзаԥхьоит аубла изкны 2006 шықәса рзы Агырԥҳа Марина илҩыз ацәаҳәақәа. Аубла ихәыцрақәа иламысаҿ иҭҵаауан, уаҟа ишәаанӡа, нас игәы ашәқәа зегьы аатуан, жәҩангәашә ԥхьара иҟало, ииасхьоу уа иануп, уа еиқәҳәалоуп, аубла илаԥш зегь агоит, илԥха ҳацыз. Мураҭ Иаган изкны илыҩуаз лхатәы жәеинраала даԥхьарц асценахь дааҳаԥхьоит аиҭагаҩ, Аԥснытәи ахеилак «Аамсҭа қьабз» алахәыла Марина Агырԥҳа. Агәамч лаша, зегь уара иурҿиоит, сара ислабҿабо, ушьҭрақәа збоит, зынӡа уааигәоуп. Агәамч лаша, шаҟаҩы рыԥсыцқьақәа ҭаршәуи умч ду аҿы, анцәақәа рынцәа, уҟазаара шаҟа ираҳаҭрои, уҳалаз, уҳацыз, улԥха, улԥха. Сара амш сыԥнашәоит, аҵх уааигәара саҭәашьара шаҟа иџьанаҭрои, схьаақәа зегьы урӡыҭуеит, ҿыц сизшәа, улашара иабылуеит сыгәрамгара, унапала амца сауркит, иахьагьы сыҩныҵҟа иҭабуп, иҭабуп. 1958 шықәса лаҵарамза азбжазы сара салгеит Галатасараитәи алицеи, насгьы Франциа аҵара адҵара азин сызҭо астипендиа сықәлеит. Сҭампылҟа схынҳәит Гәылрыԥшьтәыла. Амҩаду аҿы снаԥшы-ааԥшуа сышнеиуаз, сышьҭахьала бжьык аасаҳаит. Саҭамзааит шәахьсыргәамҵуа, Меҳмеҭ Беи Иаган иҷкәын шәакәӡами шәара? Ааи, иҷкәын соуп. Сыздырам, иҟасҵо ахьынӡаиашоу, аҭамзаара саҳәарц ахьысҭаху анаҩсангьы, исҭахуп цхырааракгьы уск аҿы. Зыӡбахә шәасҳәаран сыҟоу хаҭала сара уиаҟара ишсыдҳәалангьы, ари даҽа ҭаацәарак ирыдҳәалоу усуп. Аха сара даараӡа сырзааигәоуп уи аҭаацәара, абри азоуп урҭ русқәа абас сҽызрыласырхәуа, шәара шәацәажәарагьы сазгәыхьыз. Сара иҟасҵарц изыӡбаз Шәыздырӡомзар, зегь наҟ иаҳхаҳаршҭыр, аӡәгьы акгьы иаҳмырҳар еиӷьуп. Аха зны сгәы иҭыхо шәасҳәап. Шәара иҟашәҵаша шәазхәыцырц азы. Сышәзыӡырҩуеит. Дышәгәалашәома арахә рҳақьым Омарбеи арра амаҵураҿы иҟаз? Ааи, дысгәалашәоит. Ашкол санҭаз аԥсшьара мшқәа раан аҩнаҿгьы даныҟамыз, зны-зынла дара рҟны саангылон. Уи саб иҩыза бзиа иакәын. Аҵыхәтәаны сасра иара иҿы шәаныҟаз шәара ишәхыҵуан 14 шықәса. Уи аԥхынразы Омарбеи иԥсҭазаара далҵит. Ааи, ииашоуп. Ишәгәалашәома, усҟан уи ишҟа имҩахыҵуан Кавказтәи аҭаацәарақәа ирылҵыз егьырҭ ахәыҷқәагьы? Ааи. Дышәгәалашәома, ӡӷаб хәыҷык дыҟан уа, Омарбеи иаҳәшьа ԥҳа лакәын. Уи лыхьӡын Зухар. Шәара шәықәлазаргьы ҟаларын уи сымҩашьозар. Дышԥаҟоу уажәы? Лареи сареи аиҩызара бзиа ҳабжьан. Уи лыӡбахә акәын ишәасҳәарц исҭахыз. Ишәҳәала, агәсаҩны шәҟәы сышәзыӡырҩуеит. Сара исцәыуадаҩуп иахәҭоу ажәақәа рыԥшаара. Ҳара ҳахьтә аӡәгьы издыруамызт уи шәара шәахь аромантикатә цәаныррақәа шлымаз. Уи атәы аӡәгьы ҳзеиҭалымҳәацызт. Аха ааигәа уи дычмазаҩхеит. Адиагноз лзықәдыргылеит арыԥҳа чымазара шлымоу ала. Уажәы излаҳаҳаз ала, шьҭыхра изцом акоуп. Ҳара убас ҳгәы иаанагеит, шәара шәнеины дыжәбар, шәбара лзеиӷьхаргьы здыруада? Уи лҭагылазаашьа сара уажәраанӡа исзеилшәмыргазеи? Уи аԥҳәызба Кавказтәи атрадициақәа рҵасла дааӡоуп. Шәара шәҟынӡа ҩаӡашьа ыҟоуп ҳәа лгәы иаанагомызт. Шәара шәҟынӡа, ҳара ҳмаҷ аҟынӡа иаадыруан шәара шәхымҩаԥгашьақәа. Иаадыруан шәызҿыԥхаҟаза ссирыз, аспорт аҿы ақәҿиара дуқәа шшәылшәыршахьаз. Агәра ганы ҳаҟан, шәара зегь ззеиԥшхахьоу, насгьы ибжьысхьоу ҷкәыноуп ҳәа. Усгьы акәзар, аха агәыразреи ақьиареи раҳаҭыр аҟынтә акәзаргьы, шәылԥыларц ҳшәыҳәоит, рольк нашәыгӡарц. Шәҟынтә мышқәак уааит. Лгәы ҭынчны, лынарцәыны дықәларц азы. Иҟаҵәҟьоу убри ауп. Уи лчымазарақәа шәоуп ианеилыскаа. Сара сгәы иҭаӡам шәара шәҳәатәала Зухар илҭаара, насгьы изаҟаразаалак рольк анагӡара. Сара исыӡбеит, уажә ичмазаҩхаз саныхәыҷызтәи сҩыза дызбарц. Уи ашьҭахь схы шымҩаԥызго уи сара исыӡбап. Лара илдыруам ахана дышсымцо. Уи аӡбахә аҳәара сцәыуадаҩуп саргьы. Дызхәышәтәуа ауаа изларҳәо ала, мчыбжьык аиҳа дызцом. Сара иахьоуп ианеилыскааз шәгәы шыруа. Саҭашәымҵан абас иҟоу сахьааз азы. Аха сара исҭаххеит шәчымазара шсаҳазҵәҟьаз шәбара саарц. Сшәоит џьара акала сышәԥырхагахазар? Мап, мап, зеиӷьаҭам ала схы збоит. Даара сшәеигәырӷьоит шәбара. Шәзазымхәыцӡеи сара азин шсымоу, са сышҟа иаашәыртуа ацәаныррақәа ртәы адырра, изсышәымҭаз алшара иҟасҵаша схала исыӡбар? Шәара акыр шәшеилыхыз збон, сара исаҳахьан шәара зҵаарақәак шырзыҟоу. Исыӡбеит, шәа шәыԥсҭазаара аҽалагалара иаԥсам. Урҭқәа зегь здыруазҭгьы, сара сыԥсҭазаара зынӡаск даҽакала ишьақәгылар ҟалон. Шаҟа ҵуазеи бара бгәы сҭоуижьҭеи? Издыруада, бара бҿымҭра иахҟьазар сара иахьатәи сҭагылазаашьа? Ари даара иџьоушьартә иҟоума? Сара схаҭагьы сзеилкаауамызт са сгәаҿы иурҿыхаз ацәаныррақәа. Хьӡыс иасҭара сыздыруамызт арҭ зегьы. Сара зныкгьы сгәы иснамҭеит бзиа узбоит ҳәа. Схаҿы исзаагомызт са сгәаҿы ицәыругаз уара уахьхаҵоу, сара сахьыԥҳәысу ауп ҳәа. Знымзар-зны агәахәара смоуцызт уаасгәыдыҳәҳәаландаз ҳәа, ма цәала-жьыла еиҳа сузааигәаханда ҳәа. Ҽнак зны ҳдырцәа ируаӡәкыз ҷкәына ҟаимаҭк игәы-иԥсы иманы сара исзикыз шиҭахыз сеиҳәеит. Ари арԥыс иажәақәа убриаҟара сшьара сықәдырҟьеит, акыраамҭатәи ԥхыӡк салҵызшәа акәын схы шызбоз. Ааи, сҳәеит, сара схы сацәажәон. Сыԥҳәысуп сара, сыкәша-мыкәша иҟоугьы зегь ԥҳәыск леиԥш исыхәаԥшуеит. Аха хаҵацара схәыцра ахаҭа гыгшәыграшәа избо салагеит. Ус анакәха, еилыскаар сҽазысшәеит уара сшузыҟоу сгәаҵаҿы, сыԥсаҿы. Ари азҵаара схы ианасҭа, иаразнак еилыскааит, ҩызак леиԥш мацара акәымкәа, ԥҳәыск леиԥшгьы бзиа ушызбоз. Абар, уажәшьҭа иудыруеит, сгәахәит сара, сыԥсеиқәырхаҩ шкәакәоу. Уаанӡа сыхатә ԥсҭазаара шьақәгылан зынӡак сара ишысҭахымыз. Иахьарнахыс бареи сареи иҟаҳҵоз зегьы еицыҟаҳҵеит. Уи Анцәа ду игәаԥхарала. Ҳәарас иаҭахузеи? Уи лажәақәа сара исыԥшааит гәыӷрак. Еилыскааит аҳақьымцәа иларҳәаз анеиԥшгьы еиӷьу агәра шуго. Франциаҟа амҩа уанбақәло? Макьана еилкаам. Избанзар, исыздыруам бара бсызго бысзымго. Бара бысзымгозар, уахь ацара ҵакыс иамоузеи? Сара убас слацәажәон, сыԥсҭазаара ҳаҩыџьагьы ҳзеиԥшызшәа. Анцәа ибоит, убри аан гәыҩбарак аасырԥшуамызт исаҟразаалак. Аҳәара сцәыуадаҩуп, усҟангьы сгәалаҟазаара зеиԥшраз атәы. Уи азы схы иасырхәароуп еиҿырԥшрак, иаалырҟьаны еилыскааит, уаанӡа сара ҵәак сазыбжакны сзыҟаз. Уажәшьҭа исыԥшааит уи аҩбатәи азбжак. Ҳаҩыџьагь ҳаилоуҵар, иҳалҵуеит еиҟәыҭхашьа змам, еиқәу акы. Аха егьа ус акәзаргьы, сгәыӷуан сара, Анцәа ибоит, сгәыӷуан, усҟан ахамхаԥагьара шсылазгьы, сышгаӡазгьы, сшеиҵахазгьы, гәынхәҵысҭала издыруан Сухали илыцхрааша уаа шыҟаз адунеи аҿы. Аха лкаашьа сзаҭомызт урҭ ахьыԥшаатәыз. Ҩымчыбжьа ааҵуаны Зухали абас салҳәеит. Сцәа иалашәоит, шьҭа хара сышзымцо. Уаҳа ус сымам сара абри адунеи аҿы. Аха сара исымоуп гәыӷра хәыҷык. Сдунеи сыԥсахаанӡа инаӡар сҭахуп уи. Агәра ганы сыҟоуп, ари ахәыҷтәы гәаанагароуп ҳәа имыԥхьаӡакәа. Уара уажәы ушзыҟоу акы усырбақәоит. Сара ԥҳәысс иҳәарц ажәа смысҭаз ауаҩы мап аницәыск, насгьы уара ушҟа цәаныррақәас исымаз анеилыскаа, иқәсаны ачабра ианысҵеит абарҭ амҩақәа. З, И. Сара сыхьӡи сыжәлеи аазырԥшуа, З, Б шакәугьы. Еснагь сгәы иснаҭон сара сыхьӡ ажәла иаӷан уамашәа ианало. Ицәгьоу нас уи? Аамҭа маҷны иҳамоуп. Ашәҟәы аҽҭагалара уеизгьы-уеизгьы иаҭахны иҟам. Ҳара ҳабацәа, урҭ рабацәа шәышықәсала уи адагьы аҭаацәарақәа ирылалон. Аҭыԥантәи аџьаама аҟынтә аимам дасып, иара имҩаԥигап аҭаацәара ҳалалара иацу аԥҟарақәа зегьы. Ибдыруазааит, сара исеиқәсыжьраны сыҟаӡам ари алшара. Ԥҳәысс бызгар, избанзар бгәабзиахар, мап сцәыбкыр ҟалоит. Сара имам даасыԥхьеит. Лан илзеиҭасҳәеит иҟаз шыҟаз зегьы. Уи ауха лареи сареи ҳаицышьҭит. Ари аламҭалазы аҳақьым сгәысҽаниҵеит Зухаль шьыжьынӡа дзымнеир ҟалап ҳәа. Аха лареи сареи бзиа ҳаибабаны ҳаилаҵәеит. Уи лхы аалырԥшит зынӡак згәы бзиоу аӡә леиԥшҵәҟьа. Ҳара ҳабзиабара ҳәаак амаӡамызт, ихәашхәыҵәан. Лареи сареи ҳхы аагеит иџьашьахәу асааҭк. Зухаль даҽа мышк акгьы лмыхьит. Уи ашьҭахь даҽа мышкгьы. Аха хымш рыҽны сара аамҭала лара даансмыжьыр амуит. Иахасырҭәаар акәын документқәак, хырхәашьа змамыз усын ари. Алицеи аҿы сыццакы-ццакуа саакылсит. Адиректор ихаҭыԥуаҩ иуадаҿы дысзыԥшын. Абыржәы аҭел ишәзасуеит, ишәышьҭан, иҳәеит уи. Иаарласӡаны аҩныҟа шәхынҳәырц ишәыҳәоит. Уаҳа ажәакгьы иамҳәакәа, саақәгьежьны сдәықәлеит шаҟа исылшоз сыццакны. Аха схынҳәны саннеи, Зухаль лыдунеи лыԥсахт. Мураҭ Иаӷан идоуҳатә биографиа «Сара сааит Кавказ шьханхәыҵынтә» аҟынтә ацыԥҵәаха. Зухаль лоуп раԥхьаӡа акәны исзеиҭасҳәаз аӡәы даҽаӡәы изы иԥсыԥ леига-ҩеигарц шилшо атәы. Уи лҟынтәоуп раԥхьаӡа акәны иахьсаҳаз иҿыцу, зегьы лассы агәынкылара ҳажәлар Анцәа ишрылаиҵаз атәгьы. Исалҳәеит ари аҟазшьа ҳабацәа рабацәа, урҭ рабацәа ишрылаз, ҳара урҭ ишырҿаҳҵааз атәы. Уи акагьы лыздыруамызт Мендель изакәанқәа ирызкны. Аха исеилыркааит, ҳабдуцәа аристократцәа имҩаԥыргаз аусура иабзоураны, иахьа сара ԥхьаҟа сҵара ишацҵатәу ала гәыҩбара шсымам. Убри ауп изыбзоуроу адоуҳатә ҽазышәарақәагьы. Иԥсҭазаара зегьы иагәылсыз адоуҳатә ԥшаарақәа ирыбзоураны, 1975 шықәсазы Мураҭ Иаӷан еиҿикаауеит «Аамсҭа қьабз» ҳәа хьӡыс измоу ахеилак. Уи еиҿкаан Канада ақалақь Вернон аҿы, Мураҭ Иаӷан иҭаацәа иманы анхара ҳәа дахьиасыз. Уажәы ажәа иаҳҭар ҳҭахуп Мураҭ Иаӷан Аԥсназы ҳәа раԥхьаӡа дазаазыртыз, иааигәаӡаны дыздыруаз, Аԥснытәи ахеилак «Аамсҭа қьабз» анапхгаҩы, афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Андреи-иԥа Чиликба. Мурат Яган родился 16 декабря 1915 года. Отец его выселился из области Ащхара на Северном Кавказе, которую Мурат по праву считал частью исторической Большой Абхазии. В подростковом возрасте большую роль в духовном и физическом воспитании будущего писателя оказали абхазские и черкесские старейшины, которые воспитывали его в духе горской рыцарской традиции. Одним из учителей Мурата Ягана был известный поэт, интеллектуал и деятель абхазской диаспоры в Турции Омар Бейгуа, которому Мурат сохранял глубочайшее почтение. Мурат начал писать рано, ещё в подростковом возрасте. К сожалению, почти всё, что написано в подростковый период, не сохранилось. Лишь одно стихотворение, посвящённое Абхазии, которое Мурат написал на родном языке в возрасте 14 лет, осталось в его памяти. Тем не менее, имеются статьи Мурата, опубликованные в северокавказской периодике Турции до его переезда в Канаду. Духовные искания юного Мурата, с детства воспитанного в традициях ислама, приводили его то к отрицанию религии, то к мистическому суфизму, а затем к христианству. И тем не менее, та духовная закваска, которую Мурат получил в ранние годы своего становления как личности, кажется, с неизбежностью привела его к истокам древней абхазо-адыгской традиции. Результатом поисков счастливых озарений стало сформулированное Муратом Яганом учение Аамсҭа қьабза. В 1963 году, в возрасте 48 лет, вместе с женой Мейзи Гогопха и четырьмя детьми Мурат переехал в Канаду. Окончательным местом жительства в Канаде стал город Вернон, провинция Британская Колумбия, так напоминавший своим горным пейзажем Кавказ. Начиная с 1975 года Мурат стал излагать учение Кябза группе учеников, круг которых постепенно расширялся. В том же году с целью изучения Аамсҭа қьабза канадскими и американскими учениками Мурата было создано общество Кябза. В 1992 году был основан фонд Кябза, целью которого являлась письменная фиксация устной традиции Кябза в изложении Мурата, её популяризация и публикация. В офисе Кябза в Верноне хранятся сотни магнитофонных записей бесед с Муратом по многим аспектам его учения. Осуществляется работа по расшифровке этих записей, их редактированию и публикации. Ежегодные семинары, классы и тренинги, которые проходят в виде бесед и дискуссий, всегда собирают много учеников. В США и Канаде число последователей Кябза превышает 200 человек. Есть небольшие группы также в Европе, Израиле, Турции, Чили и в Аргентине. Мурат Яган выступил в уникальной роли кодификатора учения Аамсҭа қьабза, того духовного наследия, которое зиждется на древней культурной традиции горцев Западного Кавказа, абхазов, абазов, адыгов и убыхов, называемых Муратом общим термином черкесы. Учение Аамсҭа қьабза многоплановое. Оно включает в себя обсуждение ряда наиболее важных аспектов духовной жизни человека, психе, любви, сознания, воли. В его основе система понятий и представлений о сути человеческого бытия, о месте человека в обществе и окружающем его мире, о соотношении мистического и реального, духа и воли, подсознательного и рационального. Важное место в учении Амсҭа Қьабза занимает как морально-этический, так и мистический компоненты. Термин «амсҭа», хотя переводится с абхазского языка как «аристократический», лишён социального смысла в данном учении, служа для обозначения того высшего физического и духовного уровня, который присущ интеллектуально-этической элите, который достигается в результате воспитания, а также сочетания физических и умственных упражнений. Амсҭа Қьабз не является религией и не вмешивается в дела какой-либо из религий. Это прикладная наука, говоря словами Мурата Егана, искусство того, как человек может жить, полностью реализуя все заложенные в нём способности в их применении к жизни. Согласно учению Қьабза, человек — это не тело, населённое душой, а скорее дух, наделённый телом, который рассматривается как инструмент передвижения, подобно тому, как конь является средством передвижения всадника. Чем сильнее и совершеннее физическое тело, как от рождения, так и благодаря упражнениям, тем совершеннее становится оно в качестве инструмента для передвижения духа. Поэтому физические и дыхательные упражнения, а также диета являются органической частью Қьабза. Не случайно Мурат назвал своё учение как «кавказская йога». Мурат Еган окончил свой жизненный путь 19 декабря 2013 года в возрасте 98 лет в любимом им Верноне. Согласно завещанию, после кремации прах мыслителя должен был развеян над любимыми им горами над Верноном, так напоминавшими ему Кавказ и Абхазию. Мурат не хотел иметь могилы либо какого-либо мемориального знака в его память. Он называл себя планетарным гражданином и говорил, что его настоящим домом является вся планета. По его словам, единственным важным следом или знаком, который он может оставить на этой земле, будет тот, что останется в сердцах людей. Мурат Еган оставил большое духовное наследие. Целый ряд его книг переведён на различные языки мира. Одной из главных задач Абхазского общества Қьабз является перевод на русский и абхазский языки опубликованных творений Мурата Егана. Хорошей новостью является то, что на днях буквально вышел в свет перевод на русский язык книги Мурата Егана «Учение Амсҭа Қьабза». Ничто не может заменить живого общения с источником мудрости. Мне посчастливилось близко общаться с Муратом, когда я гостил в его доме в Верноне. Был я рядом с ним во время его второй поездки в Абхазию в 2001 году, когда он приехал по приглашению первого президента Абхазии Владислава Ардзинба. Меня не покидало необыкновенно сильное волнение от общения с этой уникальной личностью. Даже теперь, когда Мурата физически нет, присутствие его, тем не менее, весьма ощутимо для всех тех, кто его лично знал. Когда я перечитываю его книги, письма, как будто въявь слышу глуховатый, тем не менее энергичный голос мыслителя. Мудрые книги Мурата Егана помогут тем, кто ищет, тем, кто открыт к постижению истины, тем, кто не устаёт задаваться вопросами: кто мы, зачем мы здесь, куда мы идём. Вечными вопросами, которые не могут не волновать любого мыслящего человека. Ответы на это и многие другие вопросы можно найти в том уникальном духовном, интеллектуальном завете, который мыслитель-писатель, философ-визионер Мурат Еган оставил нам как самое замечательное творение своей долгой и прекрасной жизни. Спасибо. Мураҭ Иаӷан иԥсҭазаара далҵит декабр 19, 2013 шықәсазы, 98 шықәса шихыҵуаз, бзиа иибоз ақалақь Вернон аҿы. Мураҭ Иаӷан иаҳзанижьит аҭынхамҭа дуӡӡа. Аамсҭа қьабз ҳәа уи еиҿикааз ахеилак афилиалқәа иахьа ирԥылоит еиду Америкатәи Аштатқәа рҿы, Израиль, Ҭырқәтәыла, иара убас Аԥсадгьыл Аԥсынтәылаҿы. Агәаанагара ҳамоуп уи амшқәак еиҳа-еиҳа аҽарҭбаалоит ҳәа, хыԥхьаӡара рацәала Мураҭ ишьҭа иқәу уи иҵаҩцәа рыбзоурала.